Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television ponyadirako timanena kuti TTV tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Times Exclusive ndi program imene timabwera pano ndikulankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani zopasa chidwi, ali ndi nkhani zotauze mtundu wa Malawi. Dzina langa Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints Khalani-Pompo. Popitirira ndi program yathu ndati tsopano ndikuonesereni alendo athu mprogram yathu ya lero. Alendo athu mprogram yathu ndi bambo Victor Chagunyuka Muhango. Yes. Ndakulandirana Chagunyuka. Ndathokoza kwambiri Wandra. A Victor Muhango ndambiri koma kuti tidziwe kuti kodi a Victor Muhango ake ndi ati ndachagunyuka. Exactly. Amenewa ndi mkulu wa bungwe lija timati Center for Human Rights, Education, Advice and Assistance imene timati CLEAR. Komanso iwowa ni membala wa inspectorate ya ma prisons amayendera ndithu ndende zathu mdziko muno. Komanso brand new asankhidwa iwowa ngati membala wa Judicial Service Commission. Mwavala zipewa zambiri a Muhango. Boma likudalirani. Ya titero kuti zoona kuti nanga mukhanga timuchita phero kuti ya sindu Amalawi akudalirani kuti Muhango I think ntchito yayigwira kwambiri akhoza kukhala kumayang'anira kuma prison iku kumene kunde kudya kwanu. Komanso apa una kuti yayi takhati kumanena za ku makhoti kuchanjani akuyikani ndithu ngati membala wa Judicial Service Commission. Udindo wamphamvu kwambiri umenewo. Ya kwambiri I think tingothokoza una kuti tapasidwa udindo kulunga timeneyo koma chachikulu nchonera kuti tikatumikire. It's a service yomwe mwina mwake dziko latikhulupirira. Yes. Ndongofuna kuti osati kugwira chifukwa chona kuti ndikweze zina langa komano ntchito imene atipasayo kuti ikakhale ikupita pasogolo. CLEAR amene mwakhala mukugwira ntchito pano mwagwira zaka zingati kuti bungwe limene? CLEAR ndagwira zaka zambiri zikuthamangira ku 20 panopa. 20 years mukugwira ntchito Yes, CLEAR. yes. Tikatchula CLEAR ndoti timadziwa kuti tichula a Victor Chagunyuka Muhango. Pamene tikuyamba zokambirana zathu mu 20 years imene mwagwira ntchito imeneyi ndi chani chimene mwapanga ku bungwe lanuli ku CLEAR nkumana kuti ichichi I think anthu azati kumbukira kuti ife ngati nthambi imodzi yomenyera maufulu anthu mdziko muno ayi ndi victory iyi ndi big win imene mwayipeza kumeneko. Yeah, pali ntchito zambiri zimene tagwira ngati CLEAR komanso ndi mapatena zathu. Mwina mwake ntchito imene timanyadira kwambiri imene timayamba titangoyamba tili ana kumene tikuyamba ntchito chama 2000 choonera kuti panali koyamba kwambiri kuna kuti tibwerese zokhuza maparalegals ku Malawi kunoko. Yes. Ndeno maparalegals analiko ena magwira mwina ma communities machani komano through the Paralegal Advisory Service imene inali initiative yoyamba ya NGOs angapo kukhala limodzi ndi kupanga bungwe limene pass Okay. limene amayisogolera ndi amene ana Clifford Msisia Ablazi. Yes. Ndeno chimene chinachitika nchonaona kuti ndizinazo zodabwisa kwambiri komanso olakutilemba kumene ngati maparalegals kuti pitani mukagwire ntchito timapita kukagwira ntchito ngati prison ndeti zikatani. Zinazo zovuta komanso nthawi imene inali kuti prison inali yotsekedwa kwambiri closed. Sizinazo zophweka kuti munthu civilian akapezeka kugwira ntchito cha kumene kuchako. Komano ifeyo tinagwira ntchito prison ku court komanso ndi ku police. Moti panopa tinapanga again mwina trust kuchokera kwa ma institutions onse amene timagwira nawo ntchito. Imene chinali chaka cha 2000 imene tikuyankhula panopa tili maparalegals ma prisons mwathu amapezeka ku court amapezeka ku police. Yeah. Komanso sipo couple koma kwabwera maiko ambiri amene amabwera kuzapanga study imene tinabisa paralegal yathu. Yes. Kupitisa kwawo Kenya, Uganda, Bangladesh, ambiri mbiri Zambia. So sife tokhamene mapita maiko anzathu kaphunzira. Maiko anzathu amabwera so zaphunzira ifeso tikapanga bwino kunoko. Kwa basi. Tikamayankha za criminal based paralegals amene amagwira ma criminal justice mauje mabungu amene amayang'ana za upandu. Yes. Tinayambisa ndife. Anthu ambiri onse akuphunzira kuchoka kwa ife. Right. Ukapita kuma meeting kwina muzamva anthu ife tikupanga initiative ndeti mauza ti hayi munabwera kuzaphunzira kwa ife. Ndi chinthu choyamba chimene chimandisangalatsa kwambiri kuna kuti tinapanga chimene chokuti anthu ena kutengerapo. Nthawi zambiri zimavuta kwambiri timayankhana kuti
ndi dziko litimere kupanga yes koma ife tinayambisa ndife Yeah. anthu ena anatengerapo nde choyamba chimene chimandisangalatsa mwina mwake mu njiramu pakhala zambiri zimene takhala tikupanga kuthandizirapo mwina mwake maparaligwe zomwe anayambisaso timati ma camp courts yes kulitenga khoti lija ndikukapita ku prison ndikukapanga ku prison zomwe kunalibe kumbuyoko yes nde ndichinaso chimene timamva kukoma kwambiri kuna kuti tindiso ndi criminal justice system yathu imene imakhala responsive samakhala rigid kuti azibwera anthu mu khoti basi anavomerera anachimavuta poyamba panopa chimatheka phatikizapo milandu ya mada imene imatheka kuti ukakhala prison uja ndukada ukayimvera konko nde ndi chinthu chija chinaso chionera kuti tisangochitenga mwazibwanabwana ya ndi chinthu chachikulu kwambiri nkhani imene yoyo komanso tindi initiative ina yakuonera kuti tizipange decongest ku criminal justice system kumakhoti timanena kuti ma village mediations amene tikukhala mmizimo kumapanga kuti milandu tochepa tisamangobwera ku criminal justice system ndezi makhala zosangalatsa kunena kuti mwina akhoti akupanga lifa case kunena kuti case ibwanji mupitise kwa apolisi akupanga lifa case zinthu zoonera kuti sizingangochitika ndi win imene ndi win kwambiri mwina tikamapita pasogolo timakamba za milandu imene tapangapo kapena ma policy reforms amene tathandizirapo china chimene timanyadira kwambiri padakali pano panchonera kuti tindi prison ya act ya nyuwani ya 2025 imene inakhala nkhani nthano maboma mabwera ndikupita kumangochitchula maboma kubwera kupita mpaka panopa tindi prison bill 2025 ya panopa tindi act yes yeniyeni inadusa ndithu ndi lamulo lokhazikika limene lapangidwa chingodikira panopa mwina ma regulations kuti mwina muyambe kugwira ntchito bwinobwino komano ndi chinthu chonyadisa kuna kuti bungwe lathu linalinso pasuku limodzi mwa anthu amene anasogolera ndithu kupanga advocate chabwino kuti chimene chitheke chifukwa amene tikufotokoza panopa act imene yachoka ina ya 1956 yes ya Samunda ndimene prison imagwisa ntchito zaka zonsezi kufikira ya 2025 ndeno ndi chinthu chimodzi so chimene timachimva kukoma kwambiri chabwino padali nthawi inake loitering and vagabond mwachidula amati vagabond inuyo sunakuonaniso munali mmodzi mwa tikati inuyo tunena inuyo ndi bungwe lanu mmodzi mwa anthu amene munabweresa kuti lamulo limene lili ngomugwira munthu akuyenda kutani ndi winiso imeneja imeneja ndi wini yayikulu kwambiri ndikuwuzaniso kunena kuti muziwa kuti wini imeneja ndi yayikulu kwambiri yasintha zinthu kwambiri sikuti kumalawi kuno kokha okay ku Africa pa Africa level inde even ku African Commission anayika advisor opinion yokukhuza ndi mlandu athu chama uthula kwambiri umene unachitika kuno panopa even maiko akunja kuti tikati kunja ndi international ku America ambiriso anatengerapo zimene tinapanga ife mwachidule tinene kuna kuti malamulo amene ajawo ngati alogo and vagabond anali malamulo ajonera kuna kuti anabwera ndi Asamunda cholinga chawo cha Asamunda anali ajaonera kuti asamakhale mwina pafupi ndi anthu achikuda ndi chimene chimachitika nchija chonera kuti mwina mantha akaona akuda uja kuyenda amaona ngati mwina apangira upandu ndi samafuna kukhala pafupi komanso amaona ngati osasamba akuoneka ngati kunena kuti atha kuti pasaya matenda iwo ntchito yawo chibwete amange akamanga mapunishment azipita azikalima kumunda ndi zimene zimakhalapo ndeno zomvetsa chisoni kunena kuti chinthu chatakhala nacho kwa nthawi yayitali ingakhale inuyo ma reporters koyambirira mmene munkalembera nkhani ngati zimene zinazomvetsa chisoni kwambiri chifukwa apolisi akangokuwuzani kuti ati tamanga anthu 1000 ndi munkalemba kunena kuti police have arrested 1000 dangerous criminals nkhani yanu imathira pati pompacha full stop so mapita kukhoti kuti mukaone kuti chichitika chani mawa lake mapezeka anthu onse aja atulusa kukhoti munapasa mafaini amene aliphera mafaini amapitisa kundende ndi chinthu chijacho chimakhala ngati chimaonjezeranso kuti ku prison kwathu kuzizaza kumazaza adi chifukwa chona milandu ina imakhala ngati imene uzapeza anthu aliko umene akuseva 3 months unako mlandu wanje anandigwira vagabo komanso mudati muonesese chinthucho chinali ndi tsankho kwambiri mkati kwake chifukwa chimene chimachitika nchonera kuna kuti ino yawanda mumayenda pa galimoto mukuyenda around 7-8 o'clock mupita kwanu mukamayenda padakali panopa kumakheta mukamapita kulimbe mumapeza anthu kuna 8-9 akuyenda kupita kuti mwina akupita kubangwe ena ali pagulu ena ali paokha ndeno amagalimoto samayenda koma chimene chimachitika ndi apolisi amangogwirako oyenda pasiwo mwanjira ina yake mumaganizo awo komanso tinene kuti lamulo lija linapereka kwambiri mphamvu kwa apolisi kuti aziganiza kuti uwu ni mlandu kapena wasi mlandu
chifukwa kungomona munthu kumene avale onati wati mwina atha kukhala kubawa ndikuagwira asuti mwina magabani posagwira usiku ja magamuti akamayenda akudusa chonchi akugwira munthu akuyenda basi wasuti sakugwira akamapanga ma sweeping exercise aja na kuti afuna agwire anthu kawiri so zimachitika ngati president kuna kubwera ngati mbali ya kuno ndi amapanga ma sweeping exercise anthu osafunikira zapitisa ku prison ndazi naso zimachitika ngati osafunikira amawatenga ngati osafunikira okay yeah Independence Day ajo anthu aja amanga kaponya kucha ku prison amaenda ma bottle stores muzaonesesa kuti mabottle stores amene amagwira kwambiri anthu akumakheta akundilande akuchisapo samapita ku Mount Sochi kumenenso anthu samakhala nthawi imene wakumwacha akumamwa mabottle store exactly chifukwa chona kuti kumene kuja kumatengedwa kuna kuti kumapita mahimu mahimu sangakhala kuba awasi ngaganze utanga pala mulandu kumano awakumakheta ndamene athakupalamula mulandu ndi muthu akuna kuti ndinakula ndisankho chabwino ndiye pachifukwa chimene chifenaona kuti ayi malamulo ngati awasiya bwino chabwino ndeno nyamata mmodzi atamangidwa timati Mayeso Gwanda nkhani yake ya Mayeso Gwanda panopa ili posepose anthu amachita study exactly iye Mayeso Gwanda mwaye kwapita nawo ku African Commission wapita nawo ku South Africa ukafotokoza amene zinakhalira panopa ndi munthu wokuti anthu amamphunzira exactly amafotokoza una kuti ineyo anamugwira cha Polytechnic atamugwira pa Polytechnic apolisi omwewo anayimisa galimoto ndikumunyamula kupita naye ku Sochi ndetu mwanjira ina ndikuti wapa galimoto ndi Mayeso anene onse kwamanga kuti mkwenda panopa bwanji komano chifukwa kuti uyu amayenda basi anena kumugwira koma muti ati muive nkhani ya Mayesoyo amachoka ku Chilomoni linali lachinayi khaya amathamangira kulimbi kukagulisa ma plastic anatenga ma banks amagulisa aja obweretsa nsomba kuchokera kucha ku Mangochi iye anaona kuti ndiononge ndalama chibwino ndiyende ndi amayenda anagwidwa ndeno ikwa ife timaona ngati ndi ma crimes amene amapanga target anthu amene ali osauka chabwino yeah poti tini nkhani zambiri tiziyenda msanga mumakhala ndi nkhani zopasa chidwi and that's why tikupita mwina your area of expertise and kumeneko ndi ku prison I don't know kodi tisanayambe kufunsa mafunso athu are you passionate about ma prison ndende zathu chifukwa choti bambo anu analoyang'anira ku ndende ndenu munakulira ku ndende osati mu ndende munakulira mu ndendemu ndemaka mwaona zinthu what triggered that passion yes ni ntchito sometimes ntchito je madusa nomakhala munthu you are passionate about what you do ine ndine mwana wa kundende actually ndakulira mu ndende nzitero chifukwa ati mutati muonesese mmene osati makulira mu ndende ndakulira mu ndende ku ndende ndakulira mu ndende chifukwa bambo anga angagwira ntchito prison yes mwina mwake nthawi imene even ma facilities amene timakhalamo olo nyumba zimene timakhalamo zinalibe ndende zofanana ndi ndende ndithu kuyamula komanga kwa basi nde ine munthu ne I think ndakula ndikaidi ndi nthawi zina zake bambo anga anakwezedwa udindo kuzakhala mabwana mwina anakhapo ma regional commanding officers ku Zomba kuno ku Mzuzu akupita ku retirement komano kwina koso kumena makhama officer in charge nde tinali anajiona kuti ana mabwana anthu amabwera kuzati chapira zovala kuti sitira ndi maona mmene asilikali amazunzira akaidi kakhala kuti alakwitsa kapena kuganiza kuti alakwitsa china chilichonse anthu kunali kumenya kunali kuwanyamulisa zipika zija munthu ayime ndi mwendo umodzi zimandikhuza kwambiri chifukwa choti naye system yoti bambo anga samatani amagwira momo because even ndimakumbukira tili ku Kasungu panana akanagwira ku anasokoneza ku Kasungu Secondary School anyamata awiri anyamata achichepere ndi amene amazatugwirira ntchito ndimaona kuti mwina so ine ndine wankulu akutigwirira ntchito kumatisesera kumatichapira ndezimandikhuza kwambiri ndi I think kukula kwanga konse ndinakula ndi mtima uchiona una kuti ine I think ndizapange chinthu china chake chothandiza munthu chifukwa ndimaona ngati kuti pena pake panalibe kulemekeza ufulu wa munthu abwina aliyense komanso chifukwa choti nali mu nthawi choti ya chipani chimodzi ndi zolemekeza maufulu akaidi kunalibe komano zina zomvesa chisoni kwambiri kunati ndinakula mu environment manager chimene timaziwa ife kwambiri nchiona kuti tikapange ndewu chifukwa choti timazitenga ngati kuti ifeyo ndifana amabwana ndifana asilikali chanchani ndeno takhati kumakhala ndi nyengo manager komano pena pake I think ndazapanga realize kuti I think moyo umene umachitika apa si wabwino ndi I think namba kumumva munthu kuna kuti mene akumvesera kuwawa uyo mwina nditakhalenso ine takuzamva kuwawa chimozimozi chabwino now
zimenezo mutapeza mpata kugwira ntchito ndi bungwe limene mugwira nalo ntchitoli mmayendera mu ndende and nkhani yayikulu imene mwakhala mukumayibweresa pafupi even apa pamene ambiri apa mukamba za kuchuluka kwa anthu mu ndende zathu makapasiti a ndendezo ndi anthu amene amakhala amenemo. There's been a mismatch for quite some time now. Kodi mwafika nazo pati zimene zija? Are you happy now kuti advocacy yachitika pakatipa we have managed to decongest our prisons? Kapena is still failing, and if we are failing, where is the bottleneck? Pakufuta ndi pati kuti tiboleze kukhala kuti ndende inamangidwa anthu 10 mwina kuli anthu 6 kwina kuma kuti ndende anthu 10 kuli anthu 300 kuti zimakhala to imagine kuti how do they manage anthu amene aja amhango. Titaona kuti anzathu amagwira ntchito prison jali pa chipinjo chachikulu kwambiri chifukwa amakhanga ndi makolo amene aja ndi makolo amene amayang'anira anthu amene kunja kumwena anali opalamula kwambiri chabwino. Ndipo ndimayamikira kwambiri kuti azibambo athu ankagwira ntchito yotamandika kwambiri chifukwa chona kuti anthu aja amakhala kuti athamakisana kwambiri ndi apolisi komano akapita kumene kujako asilikali a prison amakakhala nawo ngati kholo ndikuyang'anira anthu awo ana awo amene sikunaga napulupudza. Nkhani imene mufotokoza ya congestion iyo ndi nkhani yosayamba wakhala kuchitika ma initiative osiyanasiyana ngati mankho za camp courts aja cholinga chimakhala kuna kuti achepeseko chiwerengero komano ndende zathu zakale zozaza kwambiri. I think by timayendera ngati prison inspector timapeza mwina 260% capacity kuputenda there's pure ekuchuluka zithanda zona kuti sero mwina yopangidwa kuti akhale mu anthu 10 mene mwafurukuza makhala anthu ambirimbiri otisana ine okhala kumene koko. Mwina mwake tinene kuti anthu ajawo sakhala ndi mwayi wogona ngati mene kuti anthu akugona koma amakhala kuti apangidwa paki kuna kuti ngati zinthu komano is beyond control ya anzathu ku prison. Chifukwa kuti iwo aja amangolandira sazasiya ati ndende sizaza chimodzimodzi galimoto ya polisi amati sizaza imangokweza lituma anthu mnanga agwirire kunsewu. Exactly akwerabe pati kuganiza kumene koko potengeranso kuti ngakhale munthu wapalamula amakhabe kuti alibe ndi maufulu ena sikuti chifukwa kuti waphwanya ufulu wa munthu wina ndiye umafulu akati mukuzipanga manage bwanji. I know maybe zinazo mwina zili mujeni mu Prison Act of Ujeni 2025. Yes. I don't know ngati mungati paseko kwa chituzi kuti Prison 2025 Act ikuti chani ikuningira chani even zama ndende zathu meti mazipangira manage. Tinene kuti kulira kwathu kumene athana tukwamveka pano pa chifukwa chona ndi Prison Act anyuwani. Choyamba tinene kuna kuti mwabwera zinthu zingapo zabwino. Tiyambe ndi kuna kuti padakali panopa a president akasangalala amatha ku malinga ndi malamulo amene anapasira atha kutulutsa munthu aliyense. Kodi kusangalala kumene poyamba tinachita kuyika masiku kuti atha ngati pano pati kuziwa kuti pa 6 July a president akwena atasangalale atusakwena masiku ano ndi any day mwina ngati Friday ngoti lero Father's Day mwina mwake tuseko awiri mwina mwake chimezi chifukwa choti tinangozolowera lazima khala chicha ndiye chimakhanga tizoloweza ta president amati pa 6 July munaona chaka chino kwa nthawi yamba pa Idi anapanga so anapaiza kuti ata kupanga thaina iliyonse mena angata asangalala olo mwina mwake atangomvesedwa kuna kuti muna kwaza ata kwakhulukira moto olata sankha kuti every Friday yes azitusako awiri atatu ndi mphamvu zimene anapasidwa. In fact panipo simuna ndikupanga so ndikuonjezaso kuti kabiri akatulutsa anthu aja kumakhala kuti anthu amayankhula kwambiri kunaya kuti atu munthu mwina mulandu waukulu kapena chachani mutati muonesese malamulo amene anapasira president sana auze kuna kuti mulekezere milandu iyi atha kutulutsa aliyense komano chifukwa chona kuti kumbuyo kunkabwera ma guidelines ochokera ku muna Minister of Homeland Security kuona kuti tatulutsa amene apanga save half chachani lazima khanga zikupanga contradict ndi menezero komano atha kutulutsa munthu aliyense. Kopsa kokhani mphamvu zimene zozo kapena ubwino wake ndotani kukhani mphamvu yoti you can ukhoza kutulutsa wina aliyense. Munthu jakama mtulutsa suda mangotulutsa amaina kumuona kuti kodi munthu wasinthika bwanji. It's not kuti zimangochitika una kuti basi munthu akuganza kuti uyituluka ndende zokuti amuhango tinamanga zoti muzikhala anthu 10 nde muli anthu mwe mujafira ndende ungamone wina wake mmodzi kuti muwasinthika are you able to see that? Amaoneka ore fail tikapita kuti mazuwa kuti awana sintha kodi tu anthu amene ajola atakhala apalamula ambiri aja akapita ku prison kuja amakankhula ndithu kuna kuti tinapalamuladi ndakhala ndikumacheza kumene ndi mama sena kuti tikapempha kuti tiyende tikapangisa camp court amaopa kuna kuti asaka ndimenya kumene koko koma akapita kumene kuja kafiwa akakuma madam Pepani ndine muna ndimanga uja zaka 26 nenda palamuladi pepani sinzayambira sinde kuti munthu yokuona kuti
akupanga accept komanso muna make Koma is it not because malo alipo munthu amene angakumange noma akulabe mtima uli ku prison kwa basi aliko they are showing kuti panali ka clip kena kakesu kamene kankaenda ma social media zatwira ngiphombea yes I think ankampanga interview one of the lady anandichula hapo so mwafusa Victor yes ngakumana kamvela kamene kaja amene ajandi anthu kuti amakapezeka so anthu amphamvu ngati amene aja yeah kuti saku alipo sambiri so kwambiri komanso alipo sambiri amene anapalamula amene amilandu yaikulu jama kuthakukhala kuti ine ndala pasingapangeso chachikuluso chimene ndapanga noti mugwira ntchito kwanga ndapanga noti kuna kuti muna anthu amene amapalamula so amene yaikulu akakhulukira nthawi samabwereranso ku prison kwambiri mwina tabereka njisanzo anthu ngati amadacha yes ambiri samabwera prison palibe amene anatuluka mukaphaso wina ayi ngati namvapo kesi inali mmodzi ya munthu wina akeso komano I think mbongo musana sisumuna mwabwino kweni ndekaya amene anapezeka watuluka kuti bonganizato adapha munthu ukapha wina ambiri samabwera omwe wakuba mafoni wamene exactly fana ngasi kawiri mwainga tumena maupeza so kwambiri kuti foni inaso winake suna isunge bwino lero aba atulusidwa mawa akabaso amene ajavuto limakhala akondona kuna kuti ndikofunika kuti awati athandize bwanji kuti asamabe ndichimene chimavuta so ndiko ndimesa kuba kuli kwa mitundu iwiri yes kuli ena amaba kuti ndovutika kuli ena ndokuba basa anangozolowera kuti akafika pamalo amene akuti abe komano chimene chocho ndi mutha kuoneseza kuti chofunika so uthandizika ndi behavior change nchifukwa chake mutha kuona kuti department ya prison panopa ikulembanso ma counselors ambiri kuna kuti azithandiza zinthu kazimenezo cholinga choona kuti muna anthu aja azisinthika tinasira ponera kuna kuti timamba za prison kuli ma initiatives ngati tiyambeka kuna kuti commissioner wa prison chief commissioner kapena commissioner general mmene angayisinthire yes nda atha kupasi anapasidwa mphamvu zonena kuti akaona kuti ndende azaza atha kuyankhula ndi chief justice ndikuona kuti tipange bwanji mwina tichose ku anthu ena kumchana mu ndende chabwino yomwe initiative ndiyo yambirira ndi mutha kuona kuti is direct sikudikiraso kuti ya president declare 6 July then kuli parole system yes parole ndiona kuti imene ndi exact alipo ma parole officers mala muno pano palibe koma apangidwa recruit faso kukhala parole board kumakhala board ndithu kungoti alisa zipanga ndisizenda akhala ndi parole board ndithu kukhala chair wakama yankho ndi azikhala former prison agent chief commissioner azikhala chairperson agent kuma ma members ena azita kusankhira amene kukhala ma officers ma parole officers mwina amene azikhala prison nje kuona kuti akusintha bwanji yes komano iwo samene kupanga verify nzonadi ngasi nkhani ngazi zovuta so zapeza so zinyengo komano nde imeneyo iziona behavior ya munthu nthawi imene akungolowa prison koyamba ndikumamona kuti munthu yakuyenda bwanji munthu akusintha bwanji ndeno sindikuziwa chifukwa ma allegations anatuluke kaya ikamilandu kaya saika milandu komano ine maganizo anga ndimaona kuti kusintha sikumatengera kuna kuti uyu ndi mlandu wakulu ndi mlandu wang'ono kusintha ndi mtima wa munthu mmene amafunira ndechiyembeko zano panthu pena sizimakhala kuganizira anthu akunjaku amuhango munthu adapha munthu ene aga mbale wawo uja amene akuona kuti munthu adaphera anthu aja makhala ngati ali ndi lilifa akamamva kuti munthu uja adatsekeredwa kundende moyo wake wonse tidagwirizana kuti tikamba za death penalty kuti poyamba timatiziphana kenaka kukhala ngati tikuopa kuphana tumangosungana omwe kuja ndi amuone munthu amene ujayi watuluka kuyenda yes munthu uja anasintha koma anthu amene ajawa how do they heal to see the person who is responsible for the death of their mwinaso pazifukwa za I think zimakhala zomvesa chisoni ndizomvesa chisoni kuti mwina mwake zimakhala choncho komano ife tinapangapo project ina yake imene timati resentencing yakafantaine amene ndi amene mayankhula kuti atatuluka anabweraso kwa mada yakafantaine imene before abwalo asanapange kalikonse anthu amapita kunja ndukafunsa chibale yake amene anapita kodi uyu atatapeze mwayo kuti atuluke mungamuone bwanji mapeza ambiri of course ena makani ena ake ndimakumbukira anachita kufuna kuti thamangisa komano ambiri amavomera ndithu kuna kuti ayi musena atuluke ambiri amavomera anga imakhalako aliyesa mkhandi mkwiyo timakhala ndi mkwiyo koma imakhala ukafika pena pako mausiya mkwiyo kuna kuti I think basi zinachitika tipitirize chabwino tifuna tikambeno iyi tinayamba pa 6 July pa tikhala tikuona anthu ena kukhululukidwa kuti basi tulukani mwasevako hafu mwaonesa khadwe labwino
aziyang'ana chani inu mwakhala mukumali napo kuti china mwa chinthu chimene aziyang'ana ndi munthu akakhoza mayeso so palembedwa mayeso pano 8 ya JC form 4 mwakhala mumapanga advocate for that kuti people that have shown good behavior komanso passing mwina ngati amusankha even mayeso a form 4 kuti akambe university inu manena kuti zikhala ujeni manager for pardon ziziyenda bwanji because kumeko kuti anthu ambiri amakudandaulana mwangu kuti amuhangu aja iwo aja sinachitikirapo ya akumakhala busy kumafuna kuti anthu azituluka mundendemo kumapereka zifukwa yeti anthu sawo enake they lost uje property ana lost uje relative tizizipanga bwanji zimene za mwangu. Yeah, I think ndi zinthu zone akuna kuti alesa makhande mkwiyo nimakonda so kwauza ndikamachaza ndi anyamata aja ku prison kuja unawo kuti musaone ngati kuti community imakupangira ni chisoni chifukwa nthawi zinaza kumukapanga zinthu zomapanga zinthu zodabwisa like munthu how can ngati chinyama how can you go to somebody's house ine ndine bwana inu ndina bwana ngati munthu akubwera kuzatibera kunyumba kwathu ndikuti ife ndife mabosi yake koma kubwera kuti uzatibera ndikutipha ndikupanga mwina za rape ndeni mauza kuti how do you feel mumava bwanji mukati mukapha wonse olemera amene amakugula zinthu aja mukaba kwandani doesn't make sense kuti apate zimangosoni zathu muli ndi mtima wopandu uone kuti munaina kumafuna kupanga zimene zonso komano ine ndimayankhula kunena kuti prison sentence imakhala ndi expiry date imakhala ndi siku lomaliza olo titanena kunena kuti anthu asatuluke pa mwina pa president akuakhuluke asatuluke komabe khoti inapasa zaka zoti agwire sentence yawo asatulukabe ndeti kayika kuti mwina mwake ndisindikeso pane popo chimene chocho chimene nimaona ngati kumalawo kuno tikuchipanga misi kwambiri ndeno ndi prison act padakali pano pamene tikufotokoza ikumakulimbikisa kwambiri kuna kuti munthu asinthe si kumapanga zija zoti munthu akakhemazi ya chifukwa kunali kuti akakhemazi akakhawa amatani mekuja kuti anthu azisintha kuti amasintha okha kapena kuli zinthu zimene zikuwathandizira anzathu maiko ena kuti akhati umaziwa kuti umapita umene ukaphunzira mwina ntchito zamanja ukata kumachitika chani munthu amasintha yekha basi because tinene kuti mukuchepekedwa kwa prison department kuli malifomu zambiri amene akuchitika mutati mupite kuzomba kuja prison kuja mukapeza ndi chifactory ndithu cha machine akaida kuti akusoka padakali pano pakusoka uniform yawo so akamasoka muja amakhawa chita reflect kuti I need to change exactly si hard labor yeah it's not hard labor actually kuti munthu atata ampase opportunity kuti amaziwa atha kuthamanga kumene koko akasoka amasoka zimene zijazo ifeso ndi project imene timakwira ndi DVV International timaphunzitsa na barbering tinsmith zosoka zimene zitikuphunzitsaso ena kumapanga macoffin amaliro aja komano kungonena kuti mwina mwake kumbuyo amapanga amangopanga ngati mena apangira basi zikatha chonchi ndalama zimapita ku account number 1 ndekuti iwo sakupanga benefit kena kalikonse mwina so zapeza so chakudya so palibe komano I think pali dongosoloni kuti mwina mwake munkhani ya kukhala timati labor fund labor fund mu prison act anyone labor fund ndio naona kuti mena mujamuli akadaulo osiyana anyamata amatha ntchito mena muja atata asoke chinthu simungakhulupirire chikuche kwa prison committable pansi mungakhulupirire kuti akupanga ndi munthu wa prisoners ola ndeno papa yapata kali pano pa a prison aja azibwerekesa labor muna mfuna kuti muna athandende akakugireni ntchito ina akeso ndi ndalama zipita ku prison right zikapita ku prison amene ali kukanga ka agency kuti ukoza ukapeza ku human resource exactly mukati ka human resource kandi aphunzitsi kula phunzitsi kumene chabwino right akaphunzitsa msukulu kwanu mulipira yiwazilandira exactly ndeno iwo pa mapeto pompa zonse kuzakhala kuna kuti nakusanzandira ka percentage kuti akatuluka akapeze kwa chimene chimavuta kwambiri padakali panopa ukabwerebwere umabweraso ndikuuze ndi kwanu umabweraso chifukwa cha zimene zizoona kuti munthu akatuluka ku prison aswacho chita anthu amakamona ngati chigawenga yes kunkana paliponse apaliponse amankana kukangosowa mbuzi amatenda yes chimene chimachitika nchonaona kuti anthu aja amasowa chikondi ndiye chifukwa chonaona kuti munthu ngankonde asana kukonde mesa iwaje tikamakondana uyazinyamuka ndi chikondi chake so chikondi chake sikumana usati uonesa nkhaza zokhazoka and you expect people to love you it's very hard yesu yekha mwina ndimafuna ndiyankhule chonena kuti vuto limene timaganiza prison timaona ngati amene amapita kuti ndi munthu amene waonesa nkhaza ekha kuli anthu ena kana amenyana
ali ku prison kucha Ndenkhazazo. ya kuli anthu ena ake mwina mwake mwasoka agenda galimoto yake amanga ali ku prison Mwasoka mwala unga maponye muno mwasoka. zimene Libeko kumene kujako amene mungapeze example yake imene sitimuona. ali ku anthu ambiri mwina Kana jambo noti anamunamizira. nkhani za mabanja ndingokupasani chisanzo chona kuti mapezeka azimayi ena ake una kuti ama leader life jona kuti amuna wa mausunza mwina azingowamenya makofi mwala kwa chandele kumamenya ndi akaza japena paka mazalimba mtima mwina kupanga china kumenya kumamuna jamani mmoja wafa aliko kumene kujako Ndenkhazazo. ndiye titatuone sese akumano musaiwale kuti naye mta gender based violence anthu anayamba kumenyedwa uku ndi amanka namva kuwa kenako final product inalija yoti naye sakubwezera ali kumene kujako Right. anthu ena ake zomwe zama zobera na ndalama zosaziwika bwino ali kuti ali kumene kujako ndeno sikuti aliyense amene amakhala prison ndi amakhala tuwapha munthu kapena wamenya munthu ayi aliko anthu ena ake ndithu anapanga za maofesi zomwezi mwina allowance amene timalandiracha tandi allowance sinapita kokagwira polisi akuzandigwira sinapangire khaza aliyense kumandaba basi chifukwa yake ndimakonda kuyankhula maonera kuti imandisangalatsa nyimbo imene anaimba izitipereka ondeona kuti kuna khauti wa polisi ndi Yesu Kristo bwezi mwina tosefu ino ndini wanda tikuyankhula pano bwezi nafesi tiri kundende bwezi nafesi tiri pashamba koma chifukwa si wa polisi wa polisi sana tuone wa polisi amene sakuzatugwira iso ambiri amene amaoneka kuti ngosapalamulawa chifukwa sadagwidwe exact sana gwidwe kuti agwidwe anthu umatha kudabwa kuti masunga iza bwana Exactly. kabati Exactly. kuti sizinaonekere Exactly. kumaso kwa anthu Zoona, maoneka ngati ndinoyera Exactly. kufikira kuti agwidwa Exactly. umaoneka ngati ndi olungama ndiye amene ajenda amene amayankhula kwambiri kuna kuti zikawangasi Koma zawo abisa. ndimakonda kwambiri wina kana yankhala kuna kuti nthawi zambiri kamayankhula za corruptions timayankhula chifukwa tiona kuti mwina wakisi napeze mwayo kuti tibe komano anthu ambiri amati akayankhula izi akapeza ena ndikucha mtima likachigedi cha ndikana Exactly. khalo anzathu anapindula amene Basi. anyway tipite ku break pamene mukuonera Times Exclusive ndikucheza ndi bambo Victor Chagunyuka amene wandi amhango kuchokera ku bungwe lija la CREA komanso iwowa ndi membala wa inspectorate ya ma prisons komanso membala wa Judicial Service Commission. Timve uthenga uchokera kwa Rainbow Paints kenaka tibwerenso kuseriku. Kulandireni ku gawo la chiwiri komanso lotsiriza la program yathu ya Times Exclusive pano pa Times Television TTV tikucheza ndi bambo Victor Chagunyuka Muhango amene ndi mkulu wa bungwe la CREA komanso ndi a member a inspectorate ya ma prisons komanso ndi a member a Judicial Service Commission. Ndakulandirani gawo la chiwiri nkhani zathu ndi zambiri ndi ndipemphe kuti mwina tionjezere ku ka speed. Tili kundende tukambirana za nkhani zosiyana-siyana zimene zimachitika kundende. Pali an interesting nkhani imene it's been there but somehow I think tamba kuyikambirana pompanopa kuti pala anthu ena amanga nthawi yayitali ali kumene kunjako ndi anthu apabanja mwina anamanga amayi ndi kuti abambo ali kunjako mwina anamanga abambo amayi ali kunjako ndi anthu anayamba kukamba zija amati mu Chingerezi conjugal rights ufulu okhala ndi apabanja even uli mkati kuti zikumayenda bwanji fata ziona ndithu padakali panopa wina kama ndifotokozera kuti amaziwa kuti lero I think kubwera madamu Msisha azakumana nda Msisha ndanzawo atamayima mbali ya ukoko basi kamunamangati zinthu kenaka kamatuluka wafewa zumakhala bwanji amhango conjugal rights anzathu amene ali mkati tinene kuti mwina mwake munthu ukakhala kunja umamva zambiri padakali panopa malamulo ku Malawi samapanga support conjugal rights. Tinene kuti panali chabe ma proposals ife makamaka ineyo ndi organization yanga mwina tinali pasogoloso nthawi imene anthu ankatenga maganizo athu nthawi imene ankapanga prison act ya nyuwani tinkana kuti mwina mwake aonjezere koso ma conjugal rights ufulu onena kuti bambo kapena mayi atha kumana ndi bambo mwina kamozi pakanthawi privately kuti akhale ngati banja. Ifeyo kwa ibungwe lathu timachiona ngati chinthu chabwino kwambiri ndipo ndimachiona be ngati chinthu chabwino kwambiri fani makhupira kuti ngati ine ndili ku prison mkazi wanga si prisoner prisoner ndi ineyo ngati mkazi wanga ali prison mkazi wanga si prisoner ine si prisoner ndeno isakhale kuti
zithese banja yeah munthu akapita ku prison ndi banja latha in fact pano pa chiwerengero chambiri cha anthu amene amakhala ku prison akangomangidwa mabanja awo amakhala tatha akapita kuja mapesa ati akazana anapita ku kwatwina ana angokhala opanda makolo chanchani ndi imene zimakhalira ndi ife timayankho ati iyayi kuti zimene singalimbikise kuno kumala kuti zikhaleko choyamba chimene timaganiza chimene chifuna makamaka nthawi imene tipanga prison act timaona kuti zizathandizira kusintha komanso zakhala ngati ndika incentive kwa anthu kuna kuti chifukwa sikuti aliyese koma azatenganso anthu amene akuonesa kuti awa akusonyeza kuti akusintha ndeno uzaona kuti zawonjezeranso nkhani ngati imeneyo komanso mnyengo zimene tikukhala ndi nyengo zamatenda zimatheka kuti munthu waseva 10 years ukupita ku nyumba kangokumana ndi amayi kuti akudwala kapena abamba kuti akudwala chifukwa choona kuti munthu kuna sana katha kukwanisa ambiri sangakwanise maka nyamatano nthawi zinaso mungakwanise 10 years muna mwasiya ndio kapeza kuti msisha akwatiwa ndeno nkhani ngati imene timaona ngati kuna kuti prison isamakhale chonena kuti kuthesa kumabanja ndeno linali chabe ganizo kapena lidayamba kuyeseredwa malo ena ndi ena linali chabe ganizo pali ena ato akhala kumabwera azimayi una kuti napita nakakumana ndi amunanga okuti anamanga ndi abambo amayi kumabwera umapanga share ma stories awawa ndi azimayi anzawo kuti ngati nkhani imene ndikuzana papa amayi ena kankanena ndithu kuti tidapita ndi kulikalumu kena kake tikamalo athati kangolowa mukulu amene kwa anthu amaziwa kuti awakakumana ngati banja amatuka omeko atumasapotera panja of course amuhango afewa ndisayankhule ngati ndinogwira ntchito kundende komano experience yanga mmene ndakhala ndikugwira ntchito ku prison sinaonepo zimene zikuchitika ngati pamakhala njira zina mwina singaziziwe komano napa kuna kuti backed by mlamulo palibe sinaoneponso munthu akuyankhula zimenezo so kamakhala mwina kadiru chabe kuti kamangochitika at that level because you never know sizotheka zimene tikamamva zinthu zina zimene zimalowa umapeza kuti anthu ma prisoners amakhala bwanji ndi mafoni kumabera anthu ndalama kuti ma prisoners akumapanga bwanji izizi ndengati zimatheka masimu kadi kumalowa angaliphire kuvenchesa madamu kuti kapena dadi kuti munthu aone kusintha nchifukwa chake ndikuyankhula kuti sizovomerezedwa ndi lamulo padakali panopa komano ngati zingakhale zikuchitika kukhala mdziko la soka anthu mwina mwake amakhala ndi njira zawo zimene ineyo sindingaziziwe ngati amaziziwa ndiyo amaziwa okha komano ine kugwira ntchito kwanga sindinamvepo ndipo ndi ganizo langa nimafuna zitatero koma sizinayambe ndi maziwa maiko ochepa makamaka aku Europe akuti amapanga zimenezo koma kunoko makamaka maiko ambiri aku Africa tidakali nazo komano chimene amalimbikisa lamulo lathu limalimbikisa kuti pazikhala family bond kuti anthu azibwera zamuona munthu mzawo mwina marumu amene akuyankhula sindikuziwa pamakhala marumu ena ake amene anthu umakumana ndi abale anu ndi mmayankhulirana apo simumakumana direct chifukwa anthu achisamakuma direct umakhala ngati apapa pali chichingo apa pali chisefa ndi mmakambirana ifa kuti mdalowa mlumu imene zomvesa isoni mwina kwathu kuno tidakali kumbuyo mwina tinakabweresa mafoni akuyankhula kodi nkati mujatu takhalamo ife tinapitamo kuti tingabise nthawi inake tili ana nyamata tamenya ndewu tagonapo pashamba chili pacha kuti mukaone malikudzi mukationa kuti ndewuzi tinapitamo so anthu adabwerapo uzati pasira kachakudya zomakuwira kuti kodi ndi amve zake ndi dani amene azatha manyamula ngati mafoni chomalankhulisa pakhazo zina za privacy muna mfuna kugambirana za kunyumba zimakhala zovuta kuti apanga bwanji mwina kutidakali kumbuyo paina papo ujeni mwamsanga anthu ali mundende adagwidwa ndi ayamba kupangaso za umbavaso ali memu jamu what are we doing to make sure kuti tithane ndi ntchito imeneyo because anthu ena akuti amanena kuti mwina munthu anamanga zaka 40 ndi even amaona kuti akamapanga ma criminal activities even atampeza kwamuzati tikuonjezeranso mwina zaka zina ziwiri amangoti ndilikale nkati ndikamatuka muno ndikhala ndili millionaire inu mayendera ma prison tili pati panopa vuto limeja litatchuka kwambiri zizi zoma abantu moyimbira mafoni mwawina chani mwapanga chani zili pati are we winning that fight I think vuto limene jalpadakali pano muthauna kuti likuchepako right makamaka nkhani imene nali kuzomba prison kwambiri kumene kunali kotchuka kwambiri likuchepako chifukwaso ena mwayo mwina anacho sapo anapisa ma prisons ena right sindikuziwaso kuna kuti anayika ndondomeko mtundu wanji
komano ife timapanga be advocate kuna kuti chifukwa kawiri zimene zijazo zitakuthekaso kuna kuti sikuti ndi akaidi okhamira mapanga zitakuthekaso pali asilikali ena akamaya mathandizira akaidi kuti azipanga zimenezo andi tinaonapo podi ndithu kuti asilikali ena acho sako ntchito zomwe ndizosangalatsa kuna kuti discipline akumayiponya ngati zinthu zikakhala zachitika komano ndimafuna kuti nditengere pomwachamwayi pano pakuna kuti muna corporate world inakaina kuwathandiza so anzathu ku prison makamaka ma banks for zinthu zikwambiri zimachoka mu banks ma Airtel anzathu aja alibe muna upangiro ona kuti atakupanga bwanji bwezi atathandiza ndi zipangizo za makono ma scanners ma scanners kuzomba ayayika apo kuma tine kuti ma CCTV kuzungulisa prison yonsejo osati kuti azikapanga invade private yanthu koma malo amakhala for mwina zinthu zina zimaponyedwa kuchokera pa zinthu ngati zimene zina khati zaikidwa kwathandiza anzathu akundende zitakuthandiza kwambiri fantazi ati mapanga accuse alibe upangiro woti tipanga bwanji komano mwayoka akuyesesa ndithu kuthandiza ndithu zinthu zambiri zimasinthika anthu ambiri agwidwapo ndithu chabwino yomaliza kundendeku mwakhala mukumanena zokuti tikhale ndi ndende zina zokuti anthu asamachite kukalowa mkati ajamati ma open prisons pena mukuti even ma communities azingopanga zikutheka. Is that something that we can do kuti munthu anamangidwa koma ife tizimuona kuti ndiuyo kapena azingogwira tinchito tina maderamo ngati kachibalo koma yeti tikuziwa kuti uyoyo akupanga zimezi chifukwa chokuti adapezeka olakwa? Yeah, I think zimene prison act anyone 25 koma notira tionesese kwina kozi machitika ine ndimachokera ukalonga ndikapita ukalonga prison ya ukalonga ili pa open umachita kuziwa tumbala wanga ndikuyali apo koma na concept imene ifuna apa nopo ifuna una kuti mwina mwake anthu wazipanga be interact ndi community because anthu amene azikhala kumene kwazikhala anthu ajione kuti ali pafupi kuna azipita it's like preparing the kwakonzetsera integration integration kuti awawa kupita ku nyumba akakhala bwanji ndi anthu akaona ngati chani ndi concept yabwino kwambiri chifukwa chona kuti anthu amene ajawo tikayisira kuti azikhala ndi mkwiyo ndi kuti ndi aja amakapitiriza be mkwiyo zani mankhula zona kuti ngati munthu lese tikumukana ku nyumba kucha amakumana anthu aja kena koma inenso andithamangisa kwathu kena azapitiza za uchigandanga ndiye tifuna kuti tipange encourage ma communities kuti azikhala part of the prison kuti azimva kuna kuti anthuwa ndi anthunso. Mumagwirapo nkhani zina zake zokuti ya imwina apolisi anchita munthu nkhaza taonapo some of the things zimene zimachitika pena munthu apolisi akamugwira kumusunga ndi unyolo ma example kuti anthu mpana kuluza manja tamangidwa maunyolo anthu pano aphunzira bwanji kuti akhoza kumaka nena nkhaza zimene angakumane nazo m'manja mwa apolisi komanso magwira nawo bwanji ntchito ya apolisiwo to make sure kuti mwina apolisi ambiri amagwira ntchito yawo the few amene amapezeka kuti akuona ngati ali pamwamba pa lamulo azitsa kuziwa kuti lamulo lili pamwamba pa wina aliyense. Yeah, I think mmene mwafotokozera kumaliza police ngati institution timaziwa kuti makana zinthu zatocha komano kuli achinyamata ena ake amene amaona ngati kuvala uniform kuja ndi license yoti atha kupanga china chicho timaziwa ulo machita zinthu zawo machita kuonera ati kuti awatu they are excited kwina kulikose kumchito za uniform akumakhala anthu ena akuona kuti akangovala uniform jamaona kuti afikapo. I think amatengera lamulo m'manja mwawo makamakaso mwina ma police stations amene amakhala m'mizi muja for anthu amene aja makhala ngati ma inspector general pawo okha kumuzi kujako atha kubweretsa malamulo awo okha makamaka akakhalisa pamalopo. Tithokoze kwambiri kuti mala police service imakhala very open ifeyo tinapangapo pa suma cases angapo inalipo inake wa police unakana kugwirira munthu pa palimbe apo inapita ndithu kujeni ku court amaloya azathu anatenga ku court state anatu timathoka pempha ku state kuja unati amene tikuona ngati mutapasa kumphamvu zoti mutipase ku ulamuliro wanu kuti ife ndipange prosecute chifukwa choti maziwa nakasi anthu poona azaona kuti waboma lokhala mwana wakujeni waku mulanje ujandaluza manja uja amene uja ndiona kuti ife anatipasa so ulamuliro umene koma tinagwizana ndi anzathu ku state ndi kupanga prosecute mapanga prosecute rumosi at least kumgobweresa ko ndi ambiri ma cases za pastor wina ake waku Mangochi amakagona ni mwana wake ife ngati office kwathu anatipasa so mphamvu zoti pange prosecute case ngati manager tapanga prosecute munthu ja akuseva ku Mangochi prison kana pita kuzomba sindikuzana ndi mutha kuona kuna kuti police simavuta komanso ali ndi mati standard unit yawo ya police ife tagwira nayo ntchito mabwera ku office kwathu kuja kufufuza mlandu ndikupeza kuti wa police wawo wala kuisa independence commission not independence commission police mati standard unit ina case imagwira ntchito nditu imathamanga pana case ina pompa ina yakudeza
ine anathamanga ndithu kutifunsa ma details munalemba ndino Times ma details kuti munthu ni ndani anapita tatose ma details napanga comment ndamaona ngati kuchokera kwa ine then napeza reporter wanu anathamanga ndithu kapeza kuti ndithu wa police yo ndithu akupanga zimene akupanga ani yake internally. Komanso apart from that titanguna kuti pada kalipano pa independent comprehensive commission icha kungoti chimene chimavuta anzathu nchona kuti muna capacity muna make support kuchokera kuboma amene amakhawo chepa koma akugwira ntchito yotamandika. Mamsanga panali kesi ina ndifuna ndikumbuseni munthu wina wake si Malawi adampanga chipongwe mzimayi nde kunapezeka kuti kunapita mzimayi kuti sameneyoyo kukayilowa ndithu mukhota apolisi umalowesa munthu kesi jankumayenda kuma mwenako wa kesi asakuziwa mukuiziwa kesi imene ndikukamba imene kumudi uku pali nkhaza ngati zimene zijazi anthu azipanga bwanji amuhango ndizomvesa chisoni kuna kuti I think we take advantage kwa anthu ovutika. Kesi imene jati mapanga sondife chimene chinachitika nchona kuti mpakistan winake anagwirira mwana atagwirira mwana wang'ono wazaka ziti 7 chanchan kandi 11 ndaiwalira atagwirira bache. I don't know what happened. Anakapeza munthu wankulu mati china chibwezi. Ndikumana kuti ne sex worker. Ndikana kuti ne sex worker. China chibwezi ndeno munthu samala kwira ntengo. Ndakhulukira. Yeti mwana amene anapangidwa chipongwe chimenecho sakuziwa so case imene kuyenda. Apolisi kupeza munthu umayendesa case ku court. Inali nkhani yovuta kwambiri. It's unfortunate kuti nkhani imene inayenda. Kuti anathawa munthu ameneyo. Anathawa. Sana pezekeso tinapanga ndi apolisi na ikaika manyuzi chanchani kuma sana pezekeso anapita. Then zomvesa soni kuti timakumana ndi mwina system yonera kuti imathandizira apo zinthu ngazimeza zomwe zimakhazola kuika kwambiri. Anthu akakumana ndi mavuto ndi apolisi azitani kuti azitha kulanda chithandizo chifukwa ukathawira ku polisi you expect that to be first point of contact kuti zinthu zako ziyambe bwino ndio mapezekaso kuti kumene kujaso munthu ukupangidwaso chipongwe. Okay, pada kati panopa kuli bungwe imene kuti ICC. ICC mchichewa cha kuchomveka muno kuti polisi ya polisi. Police ja ndi awawa ndi apolisi oyang'ana apolisi. Ndeno atakupita ku ICC amene ndi ntchito yawo yone akuna kuti ngati wa polisi alakwisa iwo amatha kupanga ujeni likomende kuti amangidwe chabwino. Komanso professional standard unit yawo ja so kuti ndi amasewera imagwira be ntchito mwamphamvu ndithu chabwino. Now timene kunenera nkhani nzambiri pali maufulu ena ndi nkhani zina tinayikamba mmene makamba zokuti mwina zoti munthu wapha munthu nzake padakali panopa lamulo limene lili mabuku ndilo kuti munthu amene wapha munthu nzache aziphedwa. Koma ngati dziko I think kuyambira 1994 pamene abwera ndi ufulu wa democracy anthu amene amayina kusaina chimenechi ndi ma president aliyense akuoneka kuti signature yake akumayikaniza kuti sasayinira pachifukwa chaichi tidakhala ngati tidangoyimisa zimenezi mabungwe osiyana-siyana akunena kuti tenti chosera lamulo limene lili kuti mwina munthu azingokhala kundende moyo wake wonse than kuti azigamulidwa kuti akaphedwe. Ndikubwesa nkhani imene ngati yoyamba mukamayankha imene tiyankheso zina of course imene ndi yayikulu palinso nkhani ya maufulu anthu ati timati minority rights. Sindikuziwa kuti inuyo ngati anthu amene mamenyera maufulu anthu mbali nayi komanso kumaona kuti kodi anthu akuti yankhula motani mazibalansa bwanji maufulu anthu azimayi oyendayenda sex workers ni nkhani zimene anthu amakhala akuzikambira maufulu a mwina mayi kuchosa pa mimba zimenezi amuhango tiziziyendesa bwanji ya death penalty ili pamwamba pa nkhani. Okay, lamulo la death penalty lija imene mufotokoza una kuti ma presidents samasaina right timango kangana kuno death penalty ma president samatani palibe amene andikale kuti mwina asaine zomwe timathokoza ma presidents kuti akuchita bwino chifukwa chonena kuti palibe phindu limene boma lingapezepo chifukwa choti lapha munthu mwanjira ina yake imene mwafotokozera ku prison amene anapita ku prison olata kuza akulu mukakha 10 years ndi death penalty kale ndio ukakhale moyo wako wonse ndi moyo wakulu kwambiri ndizovuta kwambiri komanso china chimene kuti munthu azilingalira kunena kuti ine zona ndi mpaka nafika size okupha munthu komanso timayankhula kuti tikugwira ntchito ndi ma institutions oti nawonso ndi kuli anthu atha kuchimwa atha kulakwisa muna umboni uchosa wapeza bwinobwino koma munthu ampanga kuti akaphedwe kumbuyo kumene anthu ena akisanatha kutheka anaphedwa osachimwa timumaona inu ngati maiko kuti otukuka ngati America cha imapezeka kuti munthu after 24 years akuzapezeka kuti amene anaphedwa anapha munthu chosuwi ndikubwera kwa za science exactly asiku ana mazazi user DNA pamilandu idayezidwa before DNA uzapezeka kuti iya ndithu sadala amene mwanango mmanga andi munthu yo throughout wakhala kumanena kuti andi ambiri muzapeza kuti amene amakhala kuti anali anthu akuda
chifukwa choti Yes. kuna kungaona maona ngati kuna kuti ali ni nkhope ya chigawenga ya chigawenga chimodzi padakali panopa amene titha kuwaganiza kwambiri kuti awatha kupha anthu ndi anthu muna kuchokera kumakhete mwina akuoneka azitho achani kuna awa mwina anaphadi chimene chachifupi choonera kuna kuti punishment ina leso prison ndiyo kwanira akhoti akamapereka punishment jamapereka punishment kuti munthu akadani akasinthe now makhoti athu sikuti anasiya amatha kupereka death penalty right koma apo ndi apo chifukwa kuti malamulo ndakalipobe yeah atinani ndiye death penalty ena kardinal anapotheti chakuti amene court amene a president anasintha kuchoka ku death penalty kukafika ku life imprisonment yes life imprisonment ndio kuti munthu suzatuluka uzafira koma at least munthu wina akisakufa weka yes komanso china chimene timayankhula kwambiri chonena kuti anthu timangozona ngati zophweka anthu muna kakhala munafika kumakako muna mwakutha kukhala ndi mtima uchonena kuti koma izizi ndikuzunza abusa ndithu kupempherera kuti munthu akupita komalizira munthu uja ndikumafa anthu akuonerera inuyo anthu amene akugwira ntchito ku ndende ine bambanga amagwira ntchito ku prison akhala bwanji after witnessing that but is it not justice chifukwa chokuti munthu uyu adamuchitira munthu wina wake zomwezo ndeti kunena kuti tikampanga wina amene wapanga izi kumpangira izi timanena kuti tikuopseza ena acha bwanji pano pasi timapanga kuti munthu amene ampangira roba tikampangise roba munthu amene wamenya nzake tikammenye ya koma kuchosa moyoko ndiye mlandu wakulu kwambiri ndi mlandu wakulu koma nonso kuli milandu ija ona kuti amabwera anthu kuza kupanga za chipongwe ku nyumba kuti tikabwezeso ndi chipongwe chomwecho kodi muli mbaliti because tikakabweza ndi chipongwe chomwecho tikakhala ngati nafeso tikupalamula mlandu yeah ife we are justified chifukwa tikumbwezera uyu kuti anthu ena atengerepo phunziro si choncho chifukwa chake be offenders atengere phunziro kuti anthu pano tikumanena kuti tikulimbana ndi katangale chifukwa choti sitinapereke uthenga kwa munthu akatangale kuti ukatenga wantambala ase iwe upita then akaziziwa kuti koma wantambala ndikutengaye chabwino ndizitenga ifa sidagwidwe but the day I'll be caught overdone sausage ndedate tionene anzathu amene tikamankha kupha anthuwa inde apha anthu mwina amamenyana munthu wadani wafa tiatenge anzathu amene amabandira mazaboma zona zikupite ku chipatala anthu tikumwamaliya ku chipatala kucha titani nawo sizimene tikunenazo chifukwa sitinapase chilango chogwirizana ndi mlandu samukuziwa chifukwa chake mafana ndiyankhula kuna kuti mutati muonesese kwambiri muzaona kuti anthu amene amakhala death penalty acha ambiri amakhala osauka anthu oti olemera I don't think azakhala death penalty pacha ambiri mwa iwo milandu yawo mwina amakhala atuluka now we are saying where is the problem? Is the problem wa justice system kapena malamulo athu because mwamba kundisokoneza malamulo athu akunena kuti munthu opha nzake amuphe inu mukundiuza dambira amene ali pa japa ndi osauka iwo adapha ndi osauka kapena there's a justice system is there ngati wandalama akulephera kuti timupheso or whatever is the problem now where is vuto lili iwo wanapalamula mlandu chimodzimodzi mmene anapalamula atakupalamula mlandu munthu wina aliyese komano tidene kuna kuti kodi amene amapha anthu mdziko muno kapena amapalamula mlandu yayikulu ngati imene ichayo chifukwa mlandu okuphasi kuti umabwera kuti ndikokhaya even kugwiririra mwana amayenera kupasa mlandu okupha unayamba maganizo ena kuti mwina anthu oteneso azifulidwa munayilandira bwanji nkhani imenecha zokhazo zimene tikuyankhulazo sizingakhale chilango chabwino choonera kuti tikabweze diso ku diso ndiye kuti panopa tikulowa mu malamulo ena amanena kuti amuhango mayankhula choncho chifukwa mwina sizinakuyandikirenipo pafupi ineyo ndili ndi mpeni apa kodi zanja ile anandibayako ndikudusa mwa mandevu mucha anyamata omweyo anandiberako unyumba katundu wanka anyamata omweyo that doesn't change you in the way how you look at how we must no sema ndipanga affect ngati munthu naneso ndimapangidwa affect kuti koma anthu awo mpaka ukafika size akutani izi siza bwino but the thing is olo sichitike choncho ndikamtenga munthu chadamupha ine katundu wanga bwera katundu wanga sabwera ndekuti basi ndakuzabe basi ndekwati yasenga ndiona kuti munthu kukakuza tukakhale moyo wako wonse ku prison ndi chilango chachikulu kwambira kulo ndikupha kumene ndikukuza kuna kuti yo ndakupitisa kumanda chilango chachikulu nde what anene mafuna kuti anthu amvesese sikuti akanena kuti munthu samupha ndekuti munthu yatuluka satuluka iyayi akhalabe kucha
akhale ku prison moyo wake wonse. Nthawi yathu ndiye kuthamanga ndinakufunsaniso za kuti ndedi ziziyendesa bwanji tikamamenyera ufulu mwina wa anthu oyendayenda kaya ndi ufulu wa anthu ama minority awo tika abambo okhaokha amayi okhaokha kaya zotaya mimbazi kuli mbali ya advocacy then kuli mbali ya public kuti inu mukwena mwaonese kuti anthu ali ndi maufulu awo anthu akuti ife amene wayi mmagwira bwanji ntchito ngati imene. Yeah, ndi chinthu choonera kuti timangoyena kugwira ntchito imene iliko ifa tikamayankhula za marights anthu samasankha panopa tikuyankhula za anthu akundende anthu ena ake panopa amayankhula kuti akundende andi ufulu wa mtundu wanji asakale ndi ufulu koma ali nawo amene asakale ndi ufulu amene koma ali nawo ufulu anawo actually mu constitution ya Malawi. So anthu ngati amagay ama sex workers ma minority people nawonso mwina tikamagwira ntchito zimakhala zizona anthu mwina mayipanga personalize panopo kumana kuti amuhangu akupanga za mahule za mathanyula chanchani zoona kuma munthu opemphera munthu otani ayi sizikugwirizana mwanjira ina akitinene kuti kodi munthu amene akupanga za gay aziphedwa ife ngati zipo tingagwirizane kunena kuti tiye ndimupheni munthu titagwirizana nthawi ija kunali mlandu wa minority anthu ena kunalo amaupanga amati ukwati koma sinalinso ngati choncho zija zachita chimbalanga ndi ujeni ndanditiwo imene unabwera waposachedwa anthu mwina mwake Khristu anakwiya kwambiri ine chimene makhulupirira ine ngati Khristu inenso ndimapita church nimakhulupirira kuti ma Christians andi udindo wawo tiye ndipite kwa munthu olakwikayo timulalikire tikamulalikira munthu yasinthe nde that's our role. Mulamulo atusio unao tibuze boma kuti amene mkwapuleni kwambiri Khristu mbusa ndipo ndibe chimene tikupanga pa Yesu mesa anakwapula anthu anakwapula anthu pa scenario ya mtundu wanji ife sifa Yesu ngona ndikuyankhula kuti atakhala kuti wa polisi akhale Yesu even abusa omwe ajama yambisa zimene na usanakapita andi chinaso chimene napanga note nchona kuti I think anthu fe timakhala ndi mtima kwambiri kuna kuti chimwe ili ndete lilimbikise pomwe tikupanga machimo ambiri ife sifa Yesu ku church kwatu ma churches amene tili momo uzapeza kuti anthu panopa amene tili pano akulanda ndalama za corruption and they know kuti uyu wa akazitenga kuti ndalama koma za chakhumi chikulandira amangosangala naso mufuna una ajani double standards exactly koma akakhala kuti ndi wa gay kapena sex workers timaona kuti awawa sama ndio uchimwa kwambiri uchimwa amene aphedwa koma ife tupanga ndinamvapo ine nditu chali chikuyankhula kuti amene aphedwa koma abusa uchita za dama kuseri exactly koma ikafika kuti ya dama yo sangaira likire chifanjao ijawo koma tikangoti mathanyo musokoneza zikwa zimene zindi zovuta kwambiri nchifukwa chake ndimakonda kuyankhula nawo kuti ndipo sinzasiya kuti wa polisi anakakhala Yesu bweza zibusa ine aliyesa atapita kuti atapita prison tonse tinapelewera tonse ndifoperera pamaso pa Mulungu kwa basi komanso even Bible umene mankhwa kuti munthu uloti chima kuti afira ngati chani kapezi lizaira ngati matalala that's why kumabwera grace kumabwera chisomo chifukwa chona kuti ife pato khazingata singakwanise andiyete anthu aina mafuna kuti apange judge anzawo nimakumbuka kuti tina ndi scenario ina yake kuti lawyer wina wake Yesu amene mamuzo kuti mugwena anali church nake mpaka kuna basi muchoke uchurch kwathu chifukwa choti kupanga defender uchimo zinthu ngati zimene zijazo simaonesa kuna kuti we are too judgmental tikweruza kwa basi pamene kuweruza nkwache komano atati Mulungu atiweruze ndikuzani ino ndine tonse tipita amuhango nthawi yathu yatha pali zambiri zimene tidalemba pakuti tikambirane kuti access to justice m'midzimu ikuyenda bwanji komanso donor funding kukhala motani pamene tikuona kuti mabungwe amene amathandiza ku Malawi kuti ndalama nafiso zativuta Trump anangosaina ndithu mmene cholembera chonchi kusintha dziko lapansi ka USAID adatseka pamene tinaziwa kuti kodi USAID chinali chachikulu chonchi USAID chinali chinthu chachikulu but patakhala kuti pali lamulo limodzi kapena patakhala kuti pali ufulu umodzi umene mumafuna kuti mutamenyera ngati aclear matiuza mawinzi amene achitika kumbuyo kucho koma main big win imene mukuifunanso kusogolo ndi otani mukamanena zimenezoso mukhaliso mukunena mawu ana kukhosi kuti amuhango anabwera mu times exclusive kodi titenge uthenga wanji pamene program ikupita mumapeto muyang'ane amalawi awo sikwambiri ineyo lamulo limene padakali pano pali mandipwetekabe ndijata tafotokozana pompano lokhuza ndi death penalty munthu wosiriza boma kupha anaphedwa 1989 kuchoka panepo mpaka pano munthu aliyese sanaphedwe kwa ine ndimaona ngati tikusunga lamulo lomwe lilibe ntchito
munthu waphanzako ndikukakupasa kuti ukakhale moyo wako wonse kapena ukakhale zaka 120 ku prison ndizokwanira mwina mwake ndimaona ngati lamulo limene titakaliganizira mwasoba osati kungoganiza kuna chifukwa choti wapha ayi kuli anthu ogwirira acha mchimozimozi kupha ine kuti munthu akamugwirire mwana wang'ono kwa ine ndimaona ngati munthu wapha kwambiri so ndeno tisatenge malamulo chifukwa choti mwina kuti ndi mkwiyo koma tione kuna kuti kodi chikutithandiza kamene sikutithandiza 1989 ndikale ena munamusana bado kufika lero lamulo mele kupangabe nkhani yanga yomaliza ndionaona kuti ine ndimakhulupirira kuna kuti ma prisons athu ndofunika kuna kuti anthu tikepo chidwi kwambiri makamaka boma kunkhani ngati kuna kuti anzathu aku prison aja asamangokhala kumene kujako matende agwiritse ntchito yoyenerera ndicho linga chonera kuti mwina mwake kusogoloko tizayiwalire usati tizatenga boma lizatenga ndalama zake ndikumadyesa anthu aja ya kuma anthu aja zipanga create ndalama zonera kuti athaso kukadyesa mwina kuchipatala ine mmene ndafuna kuza kuti bambo anga magwira ntchito ku prison ndine mwana wa chikaidi ndithu kumbuyoko tikukhala mwina ngati kuchitipa kuti amatha kuchola masamba ndikukapereka kuchipata every Wednesday zinthu ngati zimene zijazo ndimafuna ndizaone zikuchitika kunena kuti they are giving anthu wabweza ku society imene anayilakwira giving back to the society imene anakayilakwira imene anapalamula mlandu zikatero mujade kuti ubale umene ungakhale pakati pa anthu a prison ndi anthu akunja uzakhala bwinobwino. Victor Chagunyuka Muhango amene wawa ndikuthokozeni chifukwa chobwera kuti ticheze mprogram imeneyi. Zikomo kwambiri anthu. Victor Chagunyuka Muhango ndi mkulu wa bungwe lijatimati Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA komanso iwowa ndi membala wa Inspectorate ya ma prisons komanso member wa Judicial Service Commission amene anali mlendo wathu mprogram yathu ya lero ya Times Exclusive imene wajambula ndi Nelson Chituwa komanso Harold Zingomvera ine dzina Wonder Msisia malomwa ma sponsors athu Rainbow Paints tikuti goodbye.